Kuat 2 Piter bung 3. Bawipa a ra sal ding. Ka duhdawtmi pawl, himi hi a veihnihnak nan hnen ih ka nganmi cakuat a si. Ka cakuatmi a veihnih tein ka tummi cu nan thinlung sungah ruahnak thiang um thok seh, ti hi a si ih cumi cu ka lo theihter sal duhmi a si. Hlanlaipi ah mithiang profet pawl in an rak sim ciami le in runtu kan Bawipa in thukam a lo pekmi, nan hnen ih tirhthlah pawl ih an phuanmi pawl kha cing ringring uh, ti ka duhmi a si. A hmaisa bik ah nan theih dingmi cu ni netabik caan ah mi ṭhenkhat an tisa hiarnak ih a ukmi pawl an ra suak ding, ti hi a si. Cu pawl cun hnihsuah ah an lo sai ding ih Khrih in ka ra sal ding, tiin a lo tiam a si lo maw? Atu hi khuiah so a um? Kan pupa pawl cu an thihnak a rei zo. Sikhalsehla leilung a sempek ihsin atu tiang ziang hmuahhmuah anmah keel thotho an si, tiah an lo ti ding. Hlanlaipi ah Pathian in a thu in lei le van hi a tuah a si, ti an thei nain a thei lo vekin an um ding. Leilung cu tidai sung ihsin le tidai thawn tuahmi a si. Cule tidai thotho tilik tidai in leilung hlun cu a siatsuah a si. Asinain atu ih a ummi van le leilung hi meisa ih siatsuah dingah Pathian ih thupeknak thotho in zuah hrihmi an si. Pathian a hmuhsuamtu pawl thuṭhen an si ni le siatralnak an ton ni hrangah zuahmi an si. Ka duhdawtmi pawl, thu pakhat hi hngilh hlah uh. Bawipa ih zohdan ahcun nikhat le kum 1000 an dang aw lo. Amah ih hmai ahcun an bang aw a si. Bawipa cu a thukammi kimter dingah a khul a fung a si, tiah mi hrek in ruat hman hai sehla, a khul a fung a si lo. Nan parah thinsaunak a neih ruangah a si sawn. Ziangahtile pakhatte hman siatralnak tong lo tein mi hmuahhmuah an sualnak ihsin an kirsal theinak ding a duh ruangah a si. Sikhalsehla Bawipa ih ni cu rinlopi ah fifir bangin a ra ding. Cuih ni ah van pawl cu huk celcel in an hloral ding ih van ih a ummi hmuahhmuah tla an kang ding ih an siatral ṭheh ding. Cule leilung cu a par ih a ummi thil hmuahhmuah thawn an hloral ding a si. Hi bangtuk in ziang hmuahhmuah a siat ṭheh ding ruangah nan nun lai ah hin ziang bangtuk ih nung ding so nan si? Nan nunnak cu a thianghlimmi sisehla, Pathian hnen ih hlanmi siseh. Van pawl an kang ṭheh ih siatsuah ṭheh an si ni le van ih a ummi hmuahhmuah meisa ling in a titter ṭheh ding ni Pathian ih ni cu ra thleng zaang hram seh, ti ih nan hngah ṭiaṭia lai ah hin cubangtuk cun um uh. Sikhalsehla kannih cu Pathian ih in tiamkammi van thar pawl le lei thar dingnak a tlanlennak hmun cu kan hngak a si. Curuangah ka duhdawtmi tla, cuih ni nan hngah rero lai ah hin Pathian hmaiah mawh nei lo le a thiangmi si dingah zuam uhla, amah thawn a rem awmi si uh. Kan duhdawtmi kan unau Paul in Pathian ih a pekmi fimnak thawn nan hnen ih a nganmi cakuat sung ih a um vekin, Bawipa in kan par ih a thinsaunak cu kanmah rundam suak in duh ruangah a si, tiin ruat uh. Hi thuhla a telhnak a cakuat nganmi hmuahhmuah sungah cubangtuk in a ngan ṭheu a si. A cakuatmi sungih a nganmi thuhla hrekkhat cu a theih a harmi an si ruangah mi aa le mi hnget ngai lo pawl cun Ca Thianghlim cang dangdang ih sullam an hrilhfiah sual vek thotho in a ping a peng hlir in an sim a si. Cuticun anmah ih par lala ah siatralnak a thlenter. Sikhalsehla ka duhdawtmi tla, nannih hrangah cun himi cu nan theih ciami a si. Curuangah ralring zetin um uh. Cin le daan nei lomi pawl in an lo hruai sual lonak dingah le him zetin nan umnak hmun ihsin nan tlak lonak dingah ralring tein um uh. Kan Bawipa le in Runtu Jesuh Khrih zaangfahnak le amah theihnak sungah ṭhang vivo uh. Amah hnenah sunlawihnak cu atu le kumkhua in um camcin seh. Amen.